Matthew sut Kipana Thupha bung 10. Jesun seijui pasal 12 alhendoh. Chang 1. Chuin aman aseijuite 12 chu akoma akouvin, lhagao boh nomang ding le hivei namkim le nat namkim damsah dingin amaho chu thuneina apen ahi. Chang 2. Hicheng solchah 12 ho chu aminu hiche hi ahi. Amasan Peter kiti Simon le anaopa Andrew, Zebedee chapa Jacob le anaopa John. Chang 3. Philip le Bartholomew, Thomas le kaidong Matthew, Alphaeus chapa Jacob le Thaddeus. Chang 4. Chule Canaan mi Simon le ama matsah a pang Iscariot Judas jong chu ahi. Seijui 12 kisollona. Chang 5. Hicheng 12 chu thu apen asolin, chidang namdang koima lampi jot hih un. Chule Samaria khopi sung khatcha jong lut hih un. Chang 6. Amavang chusangin Israel insung mi amangsa kelngoi henga cheuvin. Chang 7. Chule nache pumun vangam anaitai, tin hillhang leuvin. Chang 8. Anaho damsah unlang, athi thouvun, aphah ho sutheng unlang, thilha nodoh un. Manbeiya nasan u ahin, manbeijin homun. Chang 9. Nangho nadangka dip sung uva sana dangka sumsan. Chang 10. Chule najinnauva dingin sakhao ahilouleh sangkhol tho ni, kengchot, tenggol, hiti chu kiken hih un. Ijeh inem itile natongan aneh ding amu a lom ahi. 11. Chule nachenauva khopi sung hile khote sung hile nalut tengule lhunna kilom koi um am, phatechan ngaitouvin. Chule chua kona napotdoh kahseuvin hikoma chun umun. 12. Chule in khatna nalut tengule hiche in chu phatthei boh un. 13. Chule hiche in chu phatthei changhoi ahile, nalungmon nau chu achunga umhen. Achanghoi ahilou vangle, hiche lungmonna chu nahenguva hung kile kit tahen. 14. Chule koi hile nalhunsah loule, nathuseiu ngailou chu, chuche ina konle chuche khoa kona napotdoh tengule, nakeng phanguva leivui sanin thinglhauvin. 15. Keiman nangho jah a tahbeh a kasei ahi, thupi kitan nile chuche kho umchan sanga chu Sodom le Gomorrah gam umchan thohbaijo ding ahi. Bolsetna hunglhung. 16. Veuvin, keiman nangho ngeihon lah a kelngoi banga kasol nahiuve. Hijeh chun nangho gul bangin lungthim themun, vakhu bangin toset khoiset neilouvin khanphauvin. 17. Ahivangin mihem lama kichih theijin, ijeh inem itile amahon nangho thutan vaihom kikhopna a pedoh un natin, chule akikhopnau ina navoh dingu ahi. 18. Chule gamvaipote le lengte ho anga amaho le chidang namdangte hetsahna dinga keima jala hung kikai ding nahiuve. 19. Ahivangin min napehdoh tengule ipi nasei dingu lungkham hih un. Sei ding chan apettah le nakipe dingu ahi. 20. Ijeh inem itile thuseiya chu nangho hilouvin, napau lhagaovin nalungsunguva asei ahibouve. 21. Chule asopin asopi pan acha tha dinga ahin pehdoh ding, chate kipana anu le apa douva amaho chu ahin thasah dingu ahi. Chule keima min jala nangho mi jouse hotna nahung um dingu ahi. Ahin akhon ni geiya thohlhum keiya pangdetpa bou chu huhhinga um ding ahi. 23. Hiche khoa min nabolset tengule khodanga jamlut un. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, Mihem Chapa ahung ma Israelte kho jouse nachotsoh lou dingu ahi. 24. Ahilpa sangin aseijui achungnung jopoi, apakaipa sangin jong aso achungnung jopoi. 25. Aseijui chu ahilpa toh, chule aso apakaipa toh akikot le aphaset ahi. Amahon a inneipu penbon Beelzebul atiule, a insung mite chu iti atida dingu ham? Ginding pentah koi ham? 26. Hijeh chun nanghon amaho chu kicha hih un, ijeh inem itile akiphongdoh lou ding akisel a imacha aumpoi, chule hetdoh lou ding imacha aki-im a aumpoi. 27. Keiman nangho jah a muthima kasei chu nanghon khovah a seijun, nanaova najah u chu in chunga sapthouvin. 28. Chule natahsau thatna lhagao that theilou ho chu kicha hih un. Lhagao le tahsa akopma damuna sumang thei ama bou chu kichauvin. 29. Vasah ni paisa 1 mana kilha ji lou ham? Achuti vangin napao thulouvin hitiho chu khatcha jong tola lhalou ding ahi. 30. Naluchung uva nasamjang jouseu sana kisimsoh keiya ahi. 31. Hijeh chun kicha hih un, vasah tamtah sanga nangho lujo nahiuve. Mihem maiya Christa phondoh. 32. Hijeh chun koi hile miho anga kei eiseidoh chan chu keiman jong vana kapa anga kaseidoh ding ahi. 33. Amavang koi hile miho anga keima eiseilep pa vang chu keiman jong vana kapa anga kaseilep ding ahi. Chamna thu ahipoi, chemjam kidouna ahi. 34. Leichunga chamna lhah dinga hungin neingaito hih un. Chamna hilouvin chemjam hem lhah joh a hung kahibouve. 35. Ijeh inem itile mi achapan apa, achanun anu, amounun atehpi dousah ding joh a hung kahibouve. 36. Chule mi chu amelma ama insung mite tah hiding ahi. 37. Koi hile keima sanga anu apa ngailu jo chu keiya hoi ahipoi. Chule koi hile keima sanga achanu le achapa ngailu jo a chu keiya hoi ahipoi. 38. Chule koi hijongle athingpel kiput le a kanung hinjui lou jong chu keiya hoi ahipoi. 39. Koi hile ahinna amu a chun achan ding ahi. Chule keima jal a ahinna chanpa chun amu ding ahi. Kipaman peh ding ho. 40. Koi hile nangho lhunsah a chun keima eilhunsah ahi. Chule koi hile keima eilhunsah a chun eisolpa alhunsah ahi. 41. Themgao mina themgao lhunsah a chun themgao kipaman asan ding ahi. Chule michonpha tia michonpha lhunsah a chun michonpha kipaman asan ding ahi. 42. Koi hile hiche neocha ho lah a hi seijui ahi tia twidap khon khat jengcha don ding pichan chun tahbeh a kaseipeh nahiuve. Itin ama jongle kipaman asan ding achan lou ding ahi, ati.